хвараб жоги баччун, я хвараб жоялъул лагаги баччун, тӀутӀалъул хӀетӀегӀанасеб жо букӀа досда баччун бугонани, досул как рикӀкӀун гьечӀелъул. Нилъеца машгидалда жаниса чуруклъи бацӀцӀин, гьеб чиясул иманалда рухӀ бахъиялъе гӀаламат бугила гьеб. Доб машгидалда жаниб, диналъул вацал, ну, бацӀцӀунев чи вукӀунаха нилъер, ну, гьитӀи-хӀинаб машгидалда жаниб мусор тей, гъоб чиясул кутакалда кинабли квешаб гӀамал буго. ХӀатта нилъеда гьаниб машгидалда жаниб хвараб тӀутӀ, цӀунцӀра батанани, батарав чиясда тӀадаб буго босеб босун къватӀибе рехизе. Цо бихьичӀеб холгиян гъобат гьечӀон. Щайин абунани, гьагъаб хӀатӀикьеги ккун, ялъуни ратӀлида рекӀун чияс как банани, гъосул как рикӀкӀунарелъул. Хвараб жолъида гъоб. Хвараб жоги баччун, я хвараб жоялъул лагаги баччун, тӀутӀалъул хӀетӀегӀанасеб жо букӀа досда баччун бугонани, гъосул как рикӀкӀун гьечӀелъул. Нилъ сабаблъун ккезе хъин рукӀуна цо лъил бугоинги как къабуллъунгуртӀиялъе. Гьелъ, диналъул вацал, машгидалъул мусор батанани, мисалалъе, лъималаца рехула нибе, семечка рехула лъималаца, кагъат рехула, кӀвахӀаллъичӀон, диналъул вацал, босун кисаниб лъезе бегьула доб. БацӀцӀунев чияс жиндирго хӀалтӀи гьабила жиндаго рекъон, но нилъеца буго, диналъул вацал, сабаб хӀалтӀизе гьабула иманалда рухӀ бахъиялъе нилъерго. Гьадинаб гӀамал бугев чи иманалда рухӀ бахъулев чи вугила абуралъуса гӀебеде.